Zot kone ki enn mama ere, se enn mama ki repoz bien. E enn mama ki repoz bien, se enn mama ki servi bann prodwi de Excellence Mattresses. Me zisteman, fet mama pe koste, e si zot pa ankor kone ki zot pou donn zot mama, ebien Excellence Mattresses pe propoz zot enn promo extraordiner. Tann sa, enn lili doub, 140 par 190, li a selman 19 900 roupi olie de 24 900 roupi. E kan zot aste sa lili la, zot gagn enn matla ortopedik kapitone pou zis 1000 roupi olie 8900 roupi, ek enn per lorye anti-alerzik e lavab pou zis 1 roupi. Vre? Mo pa pe badine. E seki pli zoli, se ki livrezon ek montaz gratis. E zot gagn enn swa de bann kouler tandans kouma gri e ble, ouswa ninport ki lezot kouler, me sa, li lor komann. Pou zot, promo fet de mer la pe kontigne pou ankor enn semenn, alor pa rat sa! Commandez par téléphone sur le numéro qui s'affiche à l'écran et payez à la livraison. Ou visitez le Factory Shop à Terre Rouge.